Qu'est-ce qu'on va faire de beau aujourd'hui? Déjà, on a de la chance, il fait beau. J'avais oublié ce que c'était le soleil. Contrôle d'hygiène. Il y a intérêt à ce que tout soit en ordre. Sinon, vous allez m'entendre. Ok, ça m'intéresse pas. Je m'y attarde pas. Ça a quel goût, les bâtons verts? C'est juste une question. Je vous en pique un pour tester. Pourquoi ça bouge tout seul? Stop. Et pourquoi il n'y a aucune friandise de sortie? Faut arracher le paquet, c'est ça? Fallait me le dire plus tôt. Est-ce qu'il y a un responsable dans le coin, s'il vous plaît? Ah, madame! Excusez-moi. Elles sont où, les sucettes pour clébards? Apparemment, ils en ont pas. C'est pas normal. C'est trop bien rangé. Quand c'est trop clean comme ça, c'est qu'il y a un problème. Me demandez pas pourquoi, je le sais, c'est tout. C'est quoi le truc orange? Ça a l'air nu. Du répulsif. Ah! Y a pas à enfermer de la bouffe ici. Je vais vous sortir de là, les copains. Nemo, c'est toi? Je peux avoir une pâte de canard? S'il te plaît. Merci. Ça te plaît, ça, Loulou? Ouais, ça va. Mais il manque les sucettes pour Clébar. Salut les ploucs. Bon, ça va, on a trouvé ce qu'on voulait. Un panier, une laisse pour ma sœur, une pâte de canard. Plus qu'à attendre qu'elle arrive. Ça va être long, encore un mois. Encore 32 dos, c'est trop long. Et c'est comme ça.